Omnye wabarhanelwa unetyala alixoxayo lokweba nasakhululwe kulo ngebheyile. Ababarhanelwa bane baphakathi kweminyaka engama-26 nama-38. Ngenxa yobuzaza belityala, uMantyi uyalele ukuba bangavezwa abatyholwa kunye neqela lezomthetho. It was a premeditated murder and you acted in common purpose, meaning which, if found guilty in each count, the provisions of life sentence are applicable. Kongezelwe amapolisa kule ndawo yaseBityi emva kweziganeko zokubulawa kwabantu. Njengoba wayitshilo uGeneral Mene, amapolisa awazulala akakhangalale, and ke manditsho into yoba sisaqhubeka nophando lwethu, sizawuqinisekisa into yokubana ngexesha le case isongwa siyaqinisekisa into yobana abarhanelwa baphinde babe phakathi kwala community ngenxa yezenzo zabo. Abarhanelwa baselugcinweni lamapolisa. NdinguNomzonele Mngoma, kwiindaba ze SABC eMthatha.